Ni bo? Arrest her. You are under arrest. N arrest ŋuni? Mani? Mani ŋɔ? Mani ka a yɛn arrest? Yes. O yi bela yiŋɔ zabiri yɛlimaŋli zuɣu. Oi, yɛlimaŋ goba mini ka yi zabiri maa. Dagbamb bin yɛti afanim bela yiŋɔ, afa kpamba bela yiŋɔ. Di nyɛla yi yɛmi ni Ghana ŋɔ nyɛla Christian country ka bambɔŋɔnim ni tooi be yiŋɔ, amaa Tamale ŋɔ nyɛla Muslim town. Ti tum gala, bɛ yɛn zaŋ ti mi tahi nayili nti kɔhi ti, ti ʒi palli zuɣu ka bɛ kana nti yiɣisi ti. Kpambaliba pam gari poli ti kɔhi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka bɛ sabiri dinnim ŋɔ zaaha zuɣu ka di nyɛ zaashee zani. Ka guli tahili ka ti niŋ tiŋbihi yɛn be ya ŋɔ, binshɛɣukam ti ni yɛn niŋ yɛn pihi di ban zabili, ka bambɔŋɔnim maa ban kul kana ya ŋɔ nti be ya ŋɔ chani bɛ zaɣima, ka di pa zaɣim chandi bɛ tiŋgbani m-bɔŋɔ. Ka ya ŋɔ nim ku tooi zabi churi zu dini tu mi gba zabiri di zuɣu. Zahim chandi ka di tiŋgbani m-bɔŋɔ, ka o kana ti be ya ŋɔ n-niŋdi lala bini ŋɔ maa nti liri ma n-na yiŋa ka yi kana ti yɛli ni n yɛn arrest ba. A wumdi Dagbanli? A wumdi Dagbanli? A wumdi Dagbanli? Do you hear Dagbanli? Do you hear Dagbanli? You too, you hear Dagbanli? Madam, you better keep quiet. Oh, keep quiet. I tell you, Hey! See, Nigerian woman. Let me tell you something. Huh? I beg. You can, woman, sit down. Ah, yes, stop. Ah, my friend. Arrest her. I beg you, sir. Yes, Nigerian woman. Sit down, sir. You be dying. That's it. Sir, arrest her. Madam, sir. Madam, madam. I beg you, help me, sir. No, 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 no. Ah, please, no. Sir, me pa chawa. No, me poko, poko. Oh, wait here. Eh? Oh, Nigerian woman, I beg. Naawuni baraka nyɛvili di yuŋ ŋɔ baraka nyɛvili ka di di yuŋ ŋɔ baraka kpi kpi yuŋ ŋɔ Naawuni ka nya baraka kpi ka di ti yuŋ doli ni kuna zuŋɔ baraka kpi kpi yili ŋɔ ni wula ka a nyo alahili la deya ku ti ni wula yɛn ku o mi a mali bia ku a saɣi bura paɣa mini a bihi ŋɔ lala wula man gba nimbili m bala m bɛ saɣi man gba bɛ saɣi li m bɛ bura so a ma sa ku bia maa bun karo maa a yi ni ko ku naa ŋuni n yɛba ka ŋun buo ŋuna a ti so no kala ni ma ka yɛrɔ ŋuna a ʒiya a ʒiya A ti a ti naɣ yɛn kali a ti naɣ yɛn kalimi yɔɣɔ. Nyɛ Ma mi la kaman te ka yɔɣɔ a ti lahi nya a zaŋ piɛla yɔ ti ŋmali nya nyin nuhum nyin nuhum a bi kabi a bi kabi n yɛm yɔɣɔ shɛli din nyɛ a m ba bihi ni n yɛli ti naɣ bi shɛŋ ni ku ŋɔ kɔhi mani n yɛ mani n yɛli n yɛli ni o bi shɛŋ ni ku ŋɔ n yɛ o bi ku o mani o ni Wo ti ŋmari nya. Lala. Ti ŋmari nya nyini ŋɔ. Lala. Ban yaa yaɣa ni paɣa ka ti tuɣili mini ma bia. N yaa yaɣa ni paɣa tuɣili mini ma bia. Bin fari ŋɔ. Bin kpiŋ zaa ŋɔ. A yi yiŋɔ a yi kuli a yiŋa ka o yi yiŋɔ ka n kpalim ya. Di ti ŋmara. Zuɣu pam la yɛligu n bala ka a yɛligu. Yaa ŋɔ a yi yiŋɔ ka che o. Doli dira. No. A lala maa yi ti ka a nyini nuhu nyini nyini nuhu ni kpiya ku tooi ka o bihi maa ni niŋ paɣaba. Yɛŋɔya o bi mɛ bia ni tum taali shɛli o daa vaya nyo gala n-ŋɔ ka o ŋuya ni ŋun ka ti ka noo maa nyo ka ti deei gala maa ni noo maa m-boli o ka ti deei gala maa ka n yiri yɛla ni sɔhi maa dini maa ka o noo ŋuni gala zuɣu ka o vaai gala maa n-kɔrigi noo maa pahi n-ŋub o o ni ŋub o na maa ka nya pindi niŋ duɣu maa ni. Ʒim yɛtɔɣa m-bala. Ʒim ka o bɔri maa, o kana ʒim o niŋgbuŋ gbaŋ ni, ni ka o ŋub noo maa mini gala maa. No. Mama maa yaa ni yi puni kunna ni ŋmaa dee ee bini nie nie n kpɛma nie dee Nie m bila. Zangurum Nie m bila. Zangurum Dollo nie m bila. Ashɛm ka Naa ni teegi n suhu naa ni teegi n suhu o deei la na yɛn suhu o ti ŋmari mi ni o yɛn ti ŋmara Naawuni bɔhi ti ma kpɛi ni Naawuni naa bɛni kuma yi ŋɔ Ʒibili ni yi yili ŋɔ, mali ya shili. Nu, nu, mali yi bi ku a ʒiya, amaa ʒiya saba bɛ ni kuma. shee ka mi ti kubo. Tubu ni ŋuna nyin daŋla kubu n-gari bɛ kuba. No man can walk out on his own story. I'm SKY the Tamale boy. Negus Nagasti. Go. Shi Nigeria bɛ bɛ lɛra. Kpaaro mini baawam duma ya Naawuni ni bɔhi tibu. Bɛ shiri ku mali dahira yini ka so kana ti paai ni bɛni ka ti nyɛli saa ŋɔ ti tibu n zama. Hal mani yi kuli taɣi puu dɔɣi ya ba ban naan zaŋ yi kparibu kpa tiŋa. Di pa taali Naawuni ni yihi ma kpe ŋɔ n duma na bɛ ni dɔɣi ma yi na ʒi n-kpe kpɛbu ŋɔ ti tibu. Yi bɔri ma yi tuma saɣi ya jɛma. Domin yi ku tooi kana yiŋɔ ti be yiŋɔ n-kɔhiri yi nyirisi, ka lan chɛ ka bɛ kpariti ti ni ban nyɛ tiŋ Dagbaŋ bilichinnima. Naawuni zuɣu kpariti shɛli bɛ ni kpaŋ maa, yi bɔri ni ku lan ko yiŋɔ. Naawuni gaafara. Yi bɔri ni ku lan ko yiŋɔ, ka naɣila ka n yaannim tiŋgbana m-bɔŋɔ. Doo ŋɔ ku zaŋ foon ŋɔ na. Eh! Naawuni gaafara. Ni ʒiya ŋɔ yiŋɔ tiŋgbana bɔŋ zali paɣa m-bi deei di bi kpɛhi mi sarika. Naawuni zuɣu yi bɔri ni ku lan ko yiŋɔ. Hello. Eh, ma bala la ya na so na mo su la phone ma ko la ma. Eh, ma ya na. N bɛ na ma shaɣu polisi ti sa bi gbaai ma ka ma ti fama ba na. N kuli a shaɣu. A nyini ʒi a shaɣu yi bɔ bihi ban bɛ nyɛ ŋɔ kɔhiri bi maŋ maa. Nigeria bihi ban kana nyɛ ŋɔ yi bɔ bihi maa ban kana ni bɛ kɔhiri bi maŋ maa. Naawuni zuɣu m bi mini a shaɣu ŋɔ ŋmɛra. Zom Naawuni ŋmɛm kpamba maa nyaŋ superior bɛ tim nanim maa shɛba ka bɛ kana maa gba kuli nyɛ ban beli niriba yiŋɔ maa. To to chɛma to chɛm ni yɛla alahiʒira shiri sani suyo ti da palila bali bɛ yiŋɔ viɛla niriba. Zom Naawuni ŋun gba gba nyaŋ kpamba maa tiŋ maa bɛ superior maa ni ban beli niriba yiŋɔ e politics nim maa nyaŋ ba. Nigeria bila I no go eat that thing no me ka tana eat am eh ka ti kuli kana to chi shɛli man no. Hal bi lɔɣu a chihigiya ni niri nya di dolira Chisim zaa ka hantala oho zaa bi saɣi ti ti so lɛbigin yɛlli noli. Naawuni zuɣu di niŋ dibaayi ka ti daa nya taba. Ka n gba bɔhi a lala. Nana. Zuŋɔ daba ayi m bɔhi a pam. M be ʒiya ʒii maa ʒii maa m bi niŋ. A saha m bɔhi a pam. Alaafee ŋuna Ka boo. ni nyɛ alaafee. An M chari bɔhi a nyɛ pam. aliheri. Amaa a ʒini ŋɔ na ka. Ai wai sokam yiya. Maa mi yi maa chini so kɔbili. M bɔhi a pam zuŋɔ daba ayi m bɔhi a pam. Ka ni Nana. Alaafee ŋuna boo. Alaafee. An chari nyɛ aliheri yɛltɔɣa. Awunya. Kpahindi shɛli ka n kpahim. N kpahimya kpahimya naanzu ni kpahi lala kpahim maa di niŋ ma nyaɣisim ka nyɛ yɛn kana ti yɛla a nya a ʒili ŋɔ eh a yi dambili maa o ni buri a bia maa buri shɛli maa di bi niŋ ma nyaɣisim n yɛn yi o ni buri o ŋɔ maa o ni buri o maa di bi niŋ ma nyaɣisim ka n yɛn yɛn yɛla a yi bi kpaŋ a maŋa n bo paɣa ti o o yɛm ni kuriti lala a mini a yidana maa ti fa yili maa yɛm a gbaai mi. Bee hali o bi tooi fali ti nuu nti ŋmaligi o nyaaŋa o ni bɔri ni o fali ti nuu maa. To lala. N ŋmaligi bɛ nyaaŋa n-fa yili maa m-bɔri ni o yɛli ni o zaŋ ti o bihi ka o bihi su yili maa ma di mi bi niŋ. To di zuɣu sɔhi zaa ka m bɔhi a je yɛn yɛla li. M bi nyara suŋ ka ti kana dua ka tari shɛm maa, ti a nyɛli maa wula ka a niŋ? Yɛlimaŋli ka a ku yɛli ma, Ku chɛla Naawuni zuɣu nyɛ da yi kana ni yɛl o ni chɛ ka o baŋ ni nyini n-kana ti nyihi ma li. Wai! A ʒiya? Naawuni zuɣu ka n yɛli. Ihi! A ʒiya? Di kul yɛlinim maa ni, a ʒiya dam n zuɣu ŋɔ ti ma. N damdi ni ku yi ʒim. A ʒiya kaman ni yɛli zuɣu bee? Nyammi nyɛli mi. A'a, yi nyara, ka mi na ʒini ka ti nyihi teema ka a nyihi teema shɛm ŋɔ. A ʒiya? Wai! A ʒiya dam n zuɣu ti ma. O lala, ka lala zuɣu ka a niŋ la bihi niŋ namda bihi n-daŋ n-kpɛma wuntaŋ zuɣusaa na lala. A mi lɛbiri sheegi. Yi gbɛrila n tiŋgbɔŋ ŋɔ maa yaa, wula ka ti yɛn niŋ? Dama tiŋgbɔn shɛli beni ni ka di niŋ anfaani, a na chaɣ ti doli nira na. Naan pa ti zuɣu so. Oi! Landlady, Abba, n tooi na ʒin chaŋ nyɔŋ. Poliŋga bi ŋmɛra, poliŋ ŋun kuli bi ŋmɛra. Ma ni ku wuta paɣa maa chain kaman mi polinsi ŋɔ ŋmɛra shee landlady ni. O naan pa n ti zuɣu so. Landlady. Poliŋ ŋun maa bi ŋmɛra o. N ŋɔ yi ku yoli laɣa kara ka bi yahi maa boo. Dama police station ŋɔ shɛli a ku yoli laɣa kara ka bi yahi. Di ŋmanila a nyɛmi ka a bini zuɣu kɔi. Landlady, Ka laɣa kara ŋɔ gba dama Dagbaŋ birichina o bi kpɛri sarika. Dagbari birichini ni ti kpɛ sarika di ŋuna ŋun birili zaa kaansim maa. Bɛ yi ku kpari birichina to di naala nyɛ mini a daŋ ni a birili zuɣu maa. Nyama a ku tooi niŋ haʒi, a bi diri nam, a ku tooi niŋ present. Hali a bia, a bia ti ku tooi di nam. Nyin ku di hali present bɛ ku yɛn niŋ binshɛɣu kam bɛ yɛn vihi la a kundi ni. Hali ŋun ku tooi sani asambili buɣim maa, bɛ yɛn vihi la a kundi ni ni bɛ nya nya a mi bɛ na mi n-kpara bee bɛ na ʒi n-kpara. Tɔri kuŋkom sima ka laɣ shɛli landlady ni di o. Landlady, Bɛ ni nyarila dina din ni bi o. Ka di yi shiri nyarila dina din ni. Oi, ni ni dakunu, ni bi dirila dakunu. Oi, din ŋuna ŋɔ lahi leei di puli ŋɔ kpini ya zaa. Hey, ŋun bala, kpɛm na. Landlady amaraba. Landlady amaraba. Landlady akuna. Landlady ti nina karimina ni ti ti pɔhi ti na maandila shili ka a ti kuna maa. Ka n lee ku kuna n daa kula so ka bɛ gbaai ma maa. A ni bɔhiri mi, di nyɛla n kula so ka bɛ gbaai ma maa ka a labisi ma, domin yi ni di suhiri ni a ni niŋ yuun pishi yuun pinahi dini, hal yi ku niŋ lala, yi yili ŋɔ ku tooi lɛbi yi dini. Ni mi ka m mali bihi. N mali bihi n kuli ka so n yiŋ Yaakubu beni. Yiɣisima, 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 yiɣisima. Bee luɣ dini ka n chaŋ ka di niŋ ya nyaɣisim halli ka di na bi yihi a mi shɛm wato bi yihi ma yoma bee o to bi yihi ma na labisi ma ti kpara. Ka a mi ni bo ni poliŋga bi ŋmɛra? Ka poliŋga ni bi ŋmɛri maa ŋun lee tahi ni a sɔhi maa na? A di daa bi guhi yi bɔbili maa ni n duu m-bɔŋɔ, o naan kana hali ka yɛla ti mɛri dama ka poliŋga ni bi ŋmɛri ka n ŋmɛ maa n-kpalim duu maa ni n-kpalim dini ka labisim ma chaŋ ti kpari. To Naawuni ni bɔhi o, Wai, ka a mi ni nir yi di nir yi kpe sarika, Dagbaŋ bilichini bi kpe sarika, o kpe sarika di naala a zuɣu maa? To n yiŋ Yaakubu yi ti di President dali, nyin yim gari, dama din biɛri a pam ni o ti di li. To yuun din kuli ka niŋ o ni chani la ma ka yɛn kpe loori plane maa nyin shee m bala dini ni bɛ daa kpari ma la sarika yin ʒi shɛli ka mali mita ŋmaŋ ba a ni chaŋ ti kpuɣi o na burututu laa ka o ʒiya ka kofi bunguri maa o nyɛla ŋun ni tooi dɔɣi bia ti a ee ka a na malila bia a na malila bia ka chaŋ ti kpuɣi paɣa so ŋun ku tooi dɔɣi bia ti a ni ni zaa ti di ti do ŋɔ mini paɣa ŋɔ bee o Ka daa di yɛtɔɣa di bi tɛhira. Naawuni din kani yɛli yɛtɔɣa ka a vɔri ma. Nyini ŋun kani yɛli yɛtɔɣa ka a ku tooi chɛ ka yɛli ni saɣi ni vɔri shɛm. Ni ni wula? Kɔbisi vuŋguliŋ ka a ni bɛ ni di puuni nyɔ di puuni niŋgbuŋ bo ka puhi ŋun kpɛri maa di ma dabisa ayi dahin yini chandi ka n chani maa. N tɛhi ni n daa loori kuli nyɛla n be nimaani ka yi kanna ti puhiri ma ni ti kum kpilli kpilli. Bɛ ni kuli chani ŋɔ maa n yi kuli be nimaani niŋ ka na ka yi so yiŋ n-nyɛ yili ŋɔ. Yi malila yi yɛn be yili ŋɔ shɛm tariga, ka a yɛli ni m puli kpilim ya, di kpilim ma. M puli yi kuli kpilim, di kpilim bi pahi pu kpilima nim zuɣu. Nyini ka a mi bi nyama, ka a mi ʒi binshɛɣu ka ka nyin bibili ŋɔ maa ka a ka yi dana ka ku tooi be a niriba sani ka bɛ suhi a barika ni afaani niŋ a ni. N nyɛ doo ka kana ti haai yi duu ŋɔ m-be yili ŋɔ ka din bi tɛhira ti ŋmaŋ yɛla n-tɛhira kɔfiɛlli maŋ ka a ʒiya baŋ niriba yɛla. Ni ni yɛli shɛli maa, a ku deeli a ni chaŋ ti gbaai polo tiŋkpaŋ bee a dala polo gba? O gbaami. To a gbaami. Di mali ka bɛ du gaŋ zali di puuni hal ni zuɣu bɛ ti fa li zuɣu. Di la bi do nimaani, di bi nyaŋa, di mali bi bi nyaŋa. O to ka kuli n-yɛ ti pa pila maa zuɣu ka zaŋ n duu saafe ti ma. Ma pila pa ka to kuli n-ya. To zuŋɔ m mini ya bi lahi yɛn kpe yili ŋɔ. Yiɣisimiya! Ŋuna shiki yoli ti ŋmari ba. Samiya yɛla yima. Ka bailiff maa dii superior n-daa pahi ka bia chairman Salman n-daa pahi ka bɛ bail a. Superior n-daa pahi ka bia chairman Salman n-daa pahi ka bɛ bail a. Naa Gbewaa m-pahi ka bɛ bail ma. Zuɣusaa ni tiŋ lana tihi ni mɔri lana ŋun daa pahi ka bɛ bail ma. Sheegi a ba ŋun ti ka o kpuɣi kuli mali nyaŋa la ŋuni m-pahi ka bɛ bail ma. Maa fa tuɣi ka kahi diri furi. Ka di lan Naawuni ka o deegi a suhu ka chɛ man daa dɔri paliya. Man yɛla maa, a ni wula? O ko gbuna bɛ ka ko gaɣa ka bɛ lo yili yili maa. Biɛrim maa yaɣiya. Biɛrim, a nya a yili ŋɔ nim maa, shee a baŋ ba mi. N mi baŋ ba la. Shee a baŋ ba mi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naawuni din ti so. Amin. Salatu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. To Naawuni din ti so. N tiɛha bayan adua nyaaŋa n tiɛha ti kandina ŋɔ maa ka yɛltɔɣa shɛli n di nyɛli n ʒila yiŋa ka n dapaliba ŋɔ ti paai ma na bɛ mi ni paai ma na maa bɛ yɛli ma mi ni bɛ daa tumila taali ka taali maa nyɛ din kpɛm pam ka bɛ yɛli ni n gari tooni zaŋ ba na ti suhiya ni bɛ pali ban lahi bahi la n tiɛha din ku tahi ti na m-bala maa. Karaab lee yɛla bɛ ni niŋ binshɛɣu ka ka yi na ka a timsi daa. Eeh! Ma bɛ ku tooi bi yɛli ma ka zaŋ ma bahi tooni niŋ ka a ti tim sandaani. Ka n saɣisi ba din tu ni n saɣisi ba shɛm. M ba fa, bɛ yɛla bɛ ni niŋ binshɛɣu. Ya bi yɛli ma yee. M ba fa, ka bɛ yi yɛla bɛ ni niŋ binshɛɣu ka a kana lala sandaani ŋɔ maa ti ti o tibbu. Ka daa diri tuya ni lala afa nuu be lala yɛtɔɣ shɛli tiŋgbani ŋɔ ni. Domin piri la wula zuŋɔ zina shɛli din kuli be dunia yaangi zuɣu ka yi ni daafanim bi tooi yɛri di yɛtɔɣa. Domin yi daafa shɛb yɛra, afa shɛb bi tooi yɛri di yɛtɔɣa. To panim nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. Bɛ yi tim bɛ shiri ku kana nti yɛla binshɛɣu bɛ ni niŋ ka a bi baŋ a ni yɛn yɛli ba shɛm, ka di nyɛla a zaŋ ba a zaŋ ba m-pahi tooni ni a kana ti tim sandaani. Lala sandaani ŋɔ maa di di tu ni afa nuu be di puuni. Why? M bala maa, man yi nya ti ya ŋɔ limi, ka lala dihi tabili ni bɛ shiri kul tɔɣisiri mi bɛ ni tum tuun shɛli, ka a maŋmaŋ yiɣisi kanna ya ŋɔ sandaani ŋɔ maa tibu. A, ma din ka n yɛli maa, m pun bi tam ka yɛli. Di zuɣu maa tuma la Naawuni zuɣu, ka bɛ ni shiri yɛla bɛ ni tum tuun shɛli maa ka yi be ya ŋɔ nyini n-diri ya ŋɔ limaŋ. Nyini n-diri ya ŋɔ limaasili, ka gba bɔri ni a ti miligi. Ka bɛ yɛl a nyaaŋa ka dila shɛhira viɛla. Domin mulichi kam ŋun na be ya ŋɔ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, a zaamani m-bala. A shiri ku yɛn nya ya ŋɔ tiŋa limam ka yuŋ paai ka a tiŋgbani ŋɔ maa puuni ka paɣiba piɛ foli ʒiya kɔhiri bɛ mansi. Zom Naawuni. A kpi n-chaŋ wula ka a yɛn yɛli a Duuma Naawuni? Sayyidina Ali mali Sayyidina Umar nima bɛ ni yɛri bɛ yɛtɔɣa maa, bɛ daa niŋdila din viɛla hali. Afanim yihiri waazu n-yɛri ti ka di ni ti Daanabi ŋɔ ŋuna ti Daanabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni daadali daa yi paai o yɛn kpela daani nti nya binshɛɣu din bi tu ka o zaŋ na ti du hutuba. Din yɛn chɛ ka Musulin paɣaba ni Musulin dabba baŋ binshɛɣu din tu. Ka a di wuhiri so puhi jiŋli ka a wuhiri o ti di amaana di niŋ Nigeria ka bɛ kuli yina nti piɛ fooli n-ʒe ya ŋɔ kɔhiri bɛ maŋa ka yi lihiri ba. Ka a ka a yɛn doli so shɛli tuhili. Bannim n-dari ba, bannim ba, bana afa ni birigi n-dari ba mi. A ni yɛri shɛm maa, di bi niŋ viɛnyɛla. Ni yɛla yaa wuhim ma afa so ŋun na mi n-daba, a ni tooi wuhi. To man kum man deei lahibali gba niriba sani ni bɛ tɔhila liɣiri nim na ti tiri ya ŋɔ tiŋkpamba ni di ni chɛ ka yi chɛ ba ka bɛ be ya ŋɔ maa. Man ŋuni yaa, a ni mani Anabi Muhammad sifa kaman zaŋ ʒiya. Bɛ kamina, man mi maligu kaman maanda, man bi saɣinda. N nyɛla, di zuɣu kaman di pun yɛli ni n ku kana maa, paɣa ŋɔ man mi o yɛtɔɣa. Ah, di zuɣu kaman pun yɛliya yɛn ku kana. Zom Naawuni, ŋun nyim o ni yiɣisi nɔri shɛm. Nyini a fa ŋuni ka bɛ tum tuma ŋɔ ka zaŋ a bahira ni a kana, ni a Ka kana. mali ba ka bɛ ʒi nimaani maa, ka diisinnim chani kpuɣiri ba, ka MT-nim chani kpuɣiri ba, ka tiŋkpamba chani kpuɣiri ba, ka yinim afanim ŋɔ gba chani sɔɣiri kpuɣiri ba. Wula? Yi ku jɛn tiri yɛli so. Daadili, ti ni zaŋ bia maa di n-kuna ti di n-niŋ lala maa. Ka ti yɛn yooi, ni yɛn yooi maa ka network kani. Ka n foon maa tom barigi bee o? Ka ti du palli ni ti yihi laɣa maa ka Ka foon maa lahi barigi. Yaa ni di saɣim ŋɔ mi ku saɣim maligu n-kpalim. Ni bi mo Girɛda bila wula ka a yɛli maa? Ka bɔ mi lee nyɛ girɛda? Ka nyin bi mi o nyina maa ni di shɛm. Mali ŋmanila girɛda bila nyina. Ɛhee, to ŋun daa ariziki kam ŋun yi nyɛli ŋun yili kam mɛrimi taɣindi o lana ŋɔ ni. Simiti kpala liɣiri, bihigu ankora liɣiri, di chanila ka di balaayi. Abba, a nyɛ tuo tiŋa. Ɛhee, ɛhee, to ka nyina maa ŋun ni be shɛm maa, di pa ban niŋ ka o ŋmari gbahi, yaɣila n-nyɛ paɣa ŋun yɛn saɣi ka o zaŋ nyina ŋɔ yuugi. Ti chaŋ, ti chaŋ, ti. Pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm nyɛla, ti yɛn chaŋ ti paai di Rent control nim maa. Ka bɛ zabiti zuɣu domin boli yoli yi kpɛm bɔŋɔ maa ka bɛ kana ti zabiti zuɣu. Ka bɛ kana ti zabiti zuɣu. Domin yɛn boli ti la yoli maa ti samdi na doli yam ti yɔri na bi naagi. Liɣiri na bi naagi. Ahan ti chama ti cham ti report li. Eh eh nyama nyama zaŋ ya pahi ya suɣuri pahi ya suɣuri tam ni ya. Polin so nuu kaman yili ŋɔ mɛbu ni. Polin so nuu lee ka mani n haaya yiŋ beni n nyina n haaya yiŋ beni. Amaa nyina maa pahimi ka yi je yili ŋɔ. Eh tin yɛn niŋ shɛm nyama nyama n yɛn yɛla mi a nya yɛtɔɣ shɛli bɛ ni kuli zaŋ n sɔŋ ŋɔ maa ka booni rent control rent control ŋɔ maa bɛ yɛli to pam bɛ mini pirinsi n tumda zuɣu yɛtɔɣa maa yi paai rent control bɛ yɛn ti ba la chira ata chira ata maa yi paai ka bɛ bi nya biɛhigu shee shee bi lahi ti ba chira ata Ka bɛ bo duu, bɛ yi bo duu ka naan yi n-labi di puuni. Di zuɣu kpɛm bela yino chira ata, chira ata, chira ata, chira ata yɛn nya yuma. To di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm, bɛ bɛ laɣibihi din kpalim la zaŋ suɣiro ka di naai. Fatan lafiya. Naaman lafiya. Ka ti yi yi tam ni. Amaa di control yi chaŋ ti ni je shɛli. Manna baana n ba piri bɔri ni o fa yili ŋɔ zaŋ ti o paɣa mini o bihi ŋɔ yaa n pon na man ku bɔri ka kamani n kpɛ bɔɣi o zuɣu maa ka yɛli ma. N bɔri ka watamilo maa Di chɛ ni o ti bɔhi ni bɔh o niŋ o zaa to ka a niŋ niŋ. M po na ŋun mi gba niŋ man daŋ n kpɛ bɔh o zuɣu puuni. Di ba maa yahi ban garigi maa bɛ kuli ni baɣa baɣa mi. Babra bɔ zuɣu ka a mi ku ti. Ka zaŋdi sili maa ti ti o nini. A bi yi yili ŋɔ daŋ daŋ a mi ku ku. Zaa n kuli ku a zaa. Adam bula biɛla nya ni kam biɛli. Mabra, bozo ka ibu mama. A a ma ye ma a a a ku na ni kuma ka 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 ni ma ta bia. Nto n na nya. Eh ma tuma ma ta ta du ka ngube. Za na na zo a a a mi ji wo te ku ku wa. Ni wa bin bilifu ka a a a n'o zuɣu a yɛn bu ma galli zuɣu a yɛn ma ni kula nyɛ bindirigu wa ka a yɛn bu ma a shee yini maa ka a bɔra to n na yɛ na ni bɛ yɛn boya paɣa tuma ka n gba bɔhi bia ka di saba nara a wum ma ni yɛ yɛltɔɣa shɛli a paɣa ku ʒimi ka o baɣa karim maa yɛlimi ka bahi n po naawuni tiɛm kuwami maa ni di ku niŋ maa saha ka n ti A ba m-biɛli. A biɛli ni ŋɔ. Ba yili biɛli bee ma yili biɛli? Eh? M ba bɔra bɛ ni ku tooi fiɛba tirig maa ka ka n fiɛba li ka a nya. O bɔri ni bɛ ku tooi fiɛba tirig Ka bɛ yɛli ka o chama ni m biɛli m biɛli ka mali karim paani. Bɛ laɣimi bɛ bute n-yaba. M ma ni sani yɛra ni yi bɔn paɣa maa ka pa babiri ni fa yili maa. N zuɣu maa yɛn daŋ ku o pɔi ka o. Din yɛli maa ka a niŋ maa. Di yɛli maa ka a niŋ maa. N biɛli a ŋun bia maa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli yoo ni ni bi yi yino ni o kuma yino ni ŋun gba yina No, no, so I am woman. No, no. Aka ya ma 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 ʒiya n justice. Ma ma always stand for Di yɛli maa di kɔkɔɛ ka Ma yɛli I'm born ka nandi man yili. Ka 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 ban kpali. Ka ban kpali ya. Ama a jɛna gula ma biya ma. Yili. Ma yɛ ma yɛ to ma yɛ. Ma bra ma yi o n po na yan kuwa. Kumo. Bɛ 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 ko to no sha. Anto mo da gbɔmɛ n'a bɛ biya kuma. Kumba, kumba. Chika ma. An bɔra bi shɛɣu di tooi niŋ. Nyɛ ni yɛli ka tahira. Jabi choro nyɛ choro. Bɔra ba kai di tooi daŋa. Di taa ba yɛli. Ma na vi la sa ya yo. No, no, no. Ma bɔ to mi sa. Ka bɛ shɛɣu nyɛ ni hey. Kuma ci ba. Dɔɣi kpɛma pumpɔŋɔ ti ni fo n-ʒiya yuuni taba ninni ŋɔ maa wula ka a tɛhira wula ka ti yɛn gbaagi domi ti mini landlady ŋɔ maa ti muɣi ti paai paari shɛli ŋɔ maa pumpɔŋɔ di pali zami kaman wula ti bi lahi tuli ti be yili maa ni domi amaŋmaŋ mi ni ti ni na yɛli ni ti yɛn yɛlila rent control nima maa di zuɣu ka o na che ti ka ti be yili maa ni maa bee ka laa to pumpɔŋɔ zuŋɔ ti ni bi tɛhiri ti ni yɛn niŋ shɛm ti bi tɛhiri tooni baŋmi ni ti ni di vi tooni ɛhɛn di mi ku chɛ kaman yɛri ŋɔ maa m mi ni a nyini nyɛ zaɣ kurili di mi ŋmanila a bi tɛhiri yomyom. Baro Baro a nyɛ yaa ka daŋdi pun nyɛ m bina ti zaa ha yɛn tahi ti na yili maa ni. Ka ti ti leei daŋ. Amaa pumpɔŋɔ ti leela daŋ maa. Lala n-nyɛ li. Pumpɔŋɔ man ni di lihiri yɛtɔɣ shɛli yaa, di tu ni ti bo tuma ka n tum. Thank you. Man lala ka n yɛri ŋɔ maa. Man mi ni di lihiri tuun shɛli yaa, ti di nyɛ kaman NGO, NGO tuma bee ɔfisi shɛli n-lee be ɔfisi maa puuni bee NGO maa din ka ti ni tooi nya luɣ shɛli ti ni bɔra ni a niŋ nyaɣisim pam. A ni nya a tɛha kara ŋɔ maa bee a tɛha kari shɛŋa ku tɛhiri ka di mali ti nahindi zuŋɔ dini ka a lan tɛhiri ŋɔ maa? Ti lee bo NGO bee ɔfisi tuma tumda a chaŋla shikuru? Ka n chaŋla shikuru. Man ni di yuuni a yɛn yɛli shɛm gba yaa, eh, kaman din niŋ ka di nyɛ shɛɣuni ŋɔ maa. Bɛ ni yi gili ni pa o pa, pa o pa, pa o pa. Ti yi di bo kuya ka ti di chani gilindi lala bini maa n-kɔra bee so yi mali o gaadiri bee bini ka ti sɔŋ o kom a tala lala ka a ni a yi ni office maa a chaŋla shikuru ka ʒini office bee NGO. Kparo. Ai, chaɣ ti taɣi tihi shɛli. Kparo. Aha. Naawuni zuɣu a ku yɛn tɛhi tɛha tɛhimi din yɛn ti a laɣiri ŋɔ. A tɛhi ni tɛhi shɛli a ni tɛhiri ŋɔ maa ti ni nyɛ liɣiri di puuni. N ko kabakaba bee lee sombolo koli ka ti chaŋ n Di daanfaani nyɛ dini? A mi ni yɛn tɛhi tɛha, a tɛhirila din ni tooi niŋ. A tɛhirila din ni tooi niŋ ka a NGO maa ŋuni yɛn kpaɣi, ŋuni yɛn kpaɣi a tuma? A certificate baa? Ti ka certificate taɣin shɛli. Ɛhɛn, bee ŋɔya, ti yi chaŋ a baabu, ban ku ʒiri kpalansi maa ka ti ʒira. Ti ni boli niŋ shɛm ka ti bukaata maana. Kpalansi, ban ku ʒirila kpalansi a baabu, ti ni tooi ku chaŋ kpalan kɔhigu ni. Ɛhɛn. Nyama, a ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu yaa, kpalan ʒiri o diri pam Naawuni zuɣu. A nya saɣ yaɣiri shɛŋa bɛ ni ku ma kpɛrina daa ni maa, kpalan kɔhinim maa n-diri li. Bɛ ni tooi ku paaki ŋmana maa ka di duhi di kpe di bɛ yɛn yina. Naawuni zuɣu, di mi bi nyari liɣiri, a ku nya liɣiri, di lahi kpanila a puli ŋɔ ni. Di mini simsi ti ni ʒiya ŋɔ maa, ti takahi nyɛla yili. A mi lala? Yili. Ni loori din ku saɣi loori, dini n-nyɛ ti takahi. Amaa ka ni a bo ni a zaŋ dihi a puli, ka di nyaaŋa ka a yi ti gbarigi. O ku ʒiri kɔlansi maa, ŋun ku gbarigi tuui bukaata bi ku lahi mali. Ti ŋɔya, ti bom yɛloyɛlo. Yɛloyɛlo pa tiri laɣiri pam saha ŋɔ. Yɛloyɛlo maa ka ti duhira. Naawuni zuɣu ti ku bo yɛloyɛlo maa, eh? Ti ni lahi zaŋ li ʒi Nigeria bihi ŋɔ maa, ka din ku kariti ti gindi ti ŋɔ maa, ka di ti lahi kariti gili Naawuni zuɣu. To wula ka ti yɛn niŋ? A nya yaa, man ni di ni yihi tɔɣ shɛli paa, ti di zaŋ ti maŋ leegi agent nima, Maka time mi n-yaa paari ba ŋɔ maa. Musulimi kam mi zaaha suhirila Naawuni ni o chaŋ ti nya Anabi gballi ka gili Kaaba. So ti di zaŋ ti maŋ leei agent nim maa din ka ti naan nya liɣiri maa fast fast. A nya a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ di di viɛla, amaa barina karili ka a yaa tɛhi maa. Ayi wula barina? N ŋɔya a ni yɛli shɛm maa agent nim nyɛ ti bee ti mi so. A ni kuli yɛli shɛm maa ti ku pilli di bahigu zaa ti yɛn nyɛla sarika bɛ yɛn kpari ti mi. To ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, ŋunkam zaaha nia ti nyɛla o yɛn chaŋla Maka, o Naawuni zobo di palim maa, o ku lahi saɣi gbaai nira, a yi fa o, o ku lahi saɣi gbaai nira ni o ti kpari. Lihim bɛ ni pun fanfa bambala nim maa, bɛ tahili pirinsi ti saha. Ai, ma mi n-ku sibisibi Maka maa, ka Maka maa ti chaŋ na ka a wum ni shɛba bi chaŋ. A mi wum ni bɛ kpari so. Naawuni zobo maa m-bala maa. Di zuɣu di ŋuna di ku niŋ ka ti ku zaŋ ti fala so bee n-chemi ti Naawuni. Ka wula ka o yuula? Naa zuɣu ŋun daŋ ti yirina gbabi o. O yina pa ka ti ni naan ti yina ŋɔ. Ti ni yɛn tim paagi o na yili ŋɔ, a chibi na bi paai. Zaŋ kpam shɛli polo. Ŋun ni bala ni. O kana mi ka bi baŋ soli ka n zaŋ o leei. Kai. Ʒilima. Zaŋ na n-deei so. Ami, ami, ami. Ʒilima. A biɛli yaŋa. Di chɛ ka m boli maa pala shɛli. N wumdila yɛtɔɣ ŋumaŋuma, ka lala ŋumaŋuma maa di bi viɛla. Zuɣu ka m boli ya ni n ti baŋ din nyɛ shɛm. Domin ni a ti zo nini bi nyɛla a dapali ŋɔ. Man mi ni doli li shɛm nti gbaai di yɛlimaŋli shɛm nyɛla, o yi niŋ din bi tu ka o saɣis o, a bi bɔri lala. Bee o ma bi bɔri ma la? Ai, n de na ka saɣasiri n nyɛli. O kuli bi gba n kuli buri o kutukutu ka dabaɣili baa la, o yɛn ku o mi. Zaɣ gaŋ maa bala ti mali walisa ni wula. Ka o yi o buri o la ka ti n chɛli o ti ni garigi. Oi, n de nyin chɛli a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa. Ɛɛ, n yɛn yɛli a mi, su maa zuɣu suŋ. Domin paɣa yi kpɛ doo yili ka mini doo maa mali bihi bee bia, nyin paɣa ŋɔ di bi tu ni a wurindi dundɔŋ maa bee a bo soli. N dali n wurim dundɔŋ dini, n dundɔŋ n yiŋa, n yiri a n yili, eh, n yiri a n yili, m bia, m bigaŋa, Naawuni ni zaŋ o shɛm tima ŋɔ maa, m paɣ ŋun na maa m paɣ o tumo. N ni jɛri o jɛrigu. Ni ni nampooi, bo nampooi ka o booni o lala maa? O kul ŋme o lala maa nampooi ŋɔ ka o mali bɔrɔbɔrɔ, ka o kpahi buɣili n-jira la ka kpahi lu ni wula. Bɔzuɣu m beni naa zuɣu a ni ka yi mali maa, a gba naan ti kuhi ni n-tam bee naa ni maya ka yaɣi ŋɔ, a ba wula? Mam mi la a ni boli ti maa ni ti kpɛn tab ni ka chaŋ kpa ma ŋuna man kuba ni n ba piri chaŋ ka bɛ bo paɣa maa ti ma. Ka a mini maa lu ka o gba nya o maŋa. Yɛli ti ku bo paɣa maa ti a. Man ba pira di zabiri o mi. Ka bɛ ni bo paɣa maa ti ma ka di zabira. A mali a paɣaba ka yuŋ ni paaki kpɛ ti be duu maa lari chɛhiri ka bɛ ti bi leei n niriba puuni maa. Man ni tim paɣaba niriba puuni. Taali n-nyɛ li. N yɛn bola paɣa maa ka gba zaa dɔɣi bia ka a ti kɔŋ yili maa fabu. O bɔri ni o fa yili maa. O mi ku tooi nya nasara. Man mi m bo Naawuni nya maa m ba pira mali tooi chɛ a karante maa. N ku ŋa ŋɔ. A yili m bala. Ma mi m ma yɛla ni a na yi tiŋ maa kana. Loba baaji ka o daa gbuba. Ma yɛla ni loba baaji ka a daa ʒini kuna. Ka ka ti zaŋ ba niŋ koliba ni. Ka ŋmala ʒiri m-beni, ŋmala ʒiri. Ai, loba baaji ka o daa gbubi kpɛna, a tam mi. A daa mali o kpɛri dundɔŋ ni ka loba baaji ka o daa gbubi a. Ka m ma yɛli o ni n ko o kuriga ni n-ti o ka o chaŋ di Shikuru. Shikuru. Ai, ka ŋmala ʒiri. M bɛ yɛn suhi a mi ni zaŋ m paɣa mini m bia ka ti yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. N tori na ma. Di yɛlimaŋli pɛm kuma. Alla pola gona ala lihiri o ni chɛ tuli shɛli. Chɛli ka bi chaŋ bi chandi ha kaman bia nyaamiliya lu. Mana o yɛn ku deei nyin mana zaŋ ti ma. Mana zaŋ lala maa ti ma mana. O kpɔmɔ kpɔmɔ di voa ti o daŋa. A chɛho lana nyini. Di pa binshɛɣu na ŋmaagi o zuɣu tabili dikpuni maa ka o nya. Kpɔmɔ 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 nyini a bi tula yiŋa wa a ni nya yɛli nimaani. A na saɣindi la saɣimi Naawuni woligi ti mini a gba ba dede. Dunia m-bala di bɔŋɔ maa di neegala gom ni a di gbera n-yi neei ba ka di zuɣu a gba kpaŋ maa maŋa ka Naawuni yolisa hali a ku chaŋ nti kam kom ŋɔ tiritibu zali ka di nyɛla a dahalali m-bala a bini m-bala. Pa taali zuɣu niŋ nimmɔhi ka Naawuni sɔŋ a ka a yihi takahi maa. Amaa di chɛ o puhibu, puhimu yɛlli kam bela Naawuni sani. Din beni m-bala, kulinya. Ami. Maasim be nimaani pam. Dinzuɣu ka bɛ chibi shɛba maa. Yes, maka agent kana, agent kana, agent kana. Din chibiya chita north shɛriga n-chibiya malaria ni HIV AIDS dɔriti maa zaa ti yɛn chibiya mi domin maka ŋɔ maa yɛn chaŋ shee kasi. Di zuɣu lala laɣ shɛli yi yɔri ŋɔ maa chɛliya ka yi suhu doya. Di zuɣu din yi n-ti di n-ti ŋmahiya fotonima maa a gbaaya bɛ o. Manager ŋuna ni take o picture. Ai maka ka ku ʒɛya ŋɔ. First plane maa yinim yɛn yiɣi. Labbaik Allahumma la sharika labbaik. So masa o understand ya di zuɣu n nyɛ foto maa n bɔri ni a ŋmaai o. Ti ʒini ti ʒini ti ʒini. Ai di di bi pirigiri namda. Eh a kpiri pirimi. Eh to ʒini maa. Yes, Maka agent. Yes, Maka agent. Ti Duuma la Naawuni yɛliya ni Musulinima ti kpaŋdi ti maŋa ka ti puhi jiŋli ka lom noli. A yi mali yiko ka a chaŋ Maka n-ti niŋ ziyaara, to Naawuni yiko ni o nam puuni Naawuni wundaba yina ni promotion din yɛn chɛ ka yi chaŋ Maka maa nti niŋ ziyaada maa ka muɣisigu ka di kani. Ti yi yina ŋɔ maa ti yimina ni ti ti faai wundaba m-bahi. Ti ŋmaala liɣiri maa pirigili m-booli m-bahi ka chɛ laɣibihi. Agent maŋa yina bɛ ni nyɛ sharp sharp agent a kpɛbu ni a sheebu maka di zuɣu yimiya na n-ti yo tini ka ka a yo liɣiri maa ka bi chaŋ tini din maa ku nyɛla a kpɛbu ni a sheebu di zuɣu ka ti pii ti maŋa m-boli sharp sharp agent la sharika la umma la sharika la baika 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 sharp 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 agent sharp sharp agent ko sharp sharp agent Nyin dee ku kpe ya ŋɔ, a kpɛbu ni a zanibu Maka. Di ni chɛ ka ti boli li sharp sharp agent. Di zuɣu n tinim pala ninvuɣ shɛba a ni yɛn yo a laɣiri ti ka bi chaŋ Maka. Luɣili kam ka a yi be ka mali nia ni a niŋ yuuni ŋɔ Maka maa, nyin nyam sharp sharp agent. Di nyɛla ban yɛn chɛ ka a shee Maka tiŋgbani ni. Ti ko n-booi la liɣiri maa bahi Lala n-nyɛ li. ka chɛ ka a chaŋ. Hali a kuli ka gba a ni mali shɛli ka a ti deegi ka chɛ ka a kpe alapile maa first plane. First drop. First plane, first drop. La sharika la umma, la sharika la baika. Sharika la umma, la sharika la. Sharp sharp agent nima. Eh? Di nyɛla sharp sharp agent. Sharp sharp agent. Ka kam na bɛ o? Eh, di nyɛ dundoli. Tɔ. Tɔ. Din yɛli maa n niŋ suhupiɛlli pam. Ka yuma ŋɔ kam m laɣisiri liɣiri ka di bi paara. Amaa yi ti kana ka di nyɛla ŋun a yi mala pɔrimɛsin maa, di saha maa di ni man niŋ suhupiɛlli, suhupiɛlli m-bala Naawuni zuɣu m-paɣi Naawuni. To amaa din lee beni pɔrimɛsin bɛ o, amaa liɣiri maa n-lee bi paagi. N liɣiri zaa kuli nyɛla miliɔn kɔbigu kɔŋko n-nyɛ li. Miliɔn kɔbiga. Ka yuma ŋɔ ka n laɣisiri li. To di zuɣu yi mi ni kana yɛli ma shɛm maa, n niŋ suhupiɛlli pam. M bihi maa n-naɣi kani, m mi ka binshɛɣu yɛn zaŋ pahi bee yi n-chaŋ. M bihi maa yi kuna ka n yɛli ba ka yi sallama Naawuni be suŋ. Lala n-nyɛ li. Ti ni labi yaa, Naawuni be suŋ ka ti sa kana, ma bɛn kuna ŋuna. Ti ni deegi dimbɔŋɔ ŋuni yaa, zuɣusuŋ pɔhili yɛtɔɣa m-bala maa. A ni zaŋ miliɔn kɔbigu maa n-ti ti, one million, hundred million bala bee o, hundred million, a ni zaŋ ti ti yaa, a yi zaŋ ti ti, ti ni baŋ ti yɛn balance li shɛm. Bee n kooli m ba. Di kooli ba. Di kooli so. Di kooli. Ti ti. Ŋɔya. Bee ŋɔya a ni chɛ ka ti kpɛhi. Boli n-nyɛ kpɛhibu? Like duu ŋɔ ni bɔ ka a ku mali? Bɔ ka a ku mali ka ti zaŋdi kpɛhi so that ka laɣiri maa paai ka a chaŋ maa kaman. Yɛlimaŋli n lan ka binshɛɣu. Bɛ miliɔn kɔbigu maa kɔŋko beni. A ka firiji? A ka firiji nima bɛ ka radio do a ku mali radio gba. Kpɛm zaŋ liɣiri maa na, kpɛm zaŋ liɣiri maa. Tin yiligiri, tin tin kana ti yiligiri. Hali kuɣusi maa gba ti na dii bi tin yi ka nyɛ moto king kuɣusi maa gba ti nyɛla ban yɛn vari gba pahi. Ka yiligi katin nim ŋɔ mini fan nim maa zaa. Maa mi tin bɔra sɔŋsim maa. Ninkurigu maa a mi o ni mali zapiɛla. Zapiɛla siɣili m-bala. Ninkurigu nin paɣa o ba ni o ma kurigim ka duɣu di zapiɛla maa ya polo ka o yina nya ninkurigu. Ɛhɛn di ni labisi o na maa maa mi di ti niŋ niri la di be o la lim ka chɛ biɛɣu na nyɛla bula ka ŋun pun bala na. M ba piri m ba piri o daa ku bɔri ni o fa yili ŋɔ ka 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 kuma. A'a Maruka mi daa ku niŋ jomjoma ma Amaruka n daa nyihi mali ma ŋun daa kana yili ŋɔ ti nyihi mali ka n yɛli Ababakar tum tuma maa m mi so yɛli o yi o kana ka ti dam shee dam maa shee paɣasaribila dam maa shee ŋɔ bɛ soli. Woma on kɔpili daa suba Laɣ shɛli din be baaji ŋɔ ni maa, din ko n-nyɛ jirambisa. Naawuni zuɣu ma ni yɛn piiri zaŋ li chaŋ n-chaŋ club ti bo girls bee ka ti nyu dama ka ŋub lamdi nima. Man di yɛn yɛli ti ŋmɛmdi two bedroom, chɛri naan tooi ŋme 80, 100, 80, 100 laa ka ti yɛn deei maa. Ka chɛ tin haai bɛ ma mari naan deei. Di lan daa ti pii ha. Tuma ka yi samban puuni kpabi jaashee kuna tɔmaade 2019 yaa paana ka blue beat kpahi beat ka yaa labina banga baba ni wam kanya sister wam kanya to the boys boys lasa wam kanya Boss ladies ma e wam kanya Baba ni wam kanya 2019 apana ngwanya Bifel ngwa vela pamo wam kanya Ajimsi ya pamo kayi lam kanya Amali shale na uhuma yenu kanya Dancers mazo ya bat nyini kanya Nyini kanya Kala sa mi mala rap king Dinyela wa ngona nang le napkin Rappers men's goal Bat mbona la bankin Rappers wapana mbola bakin Eh, kemi ya masole Beat mak pa ya shake on wale Watra takai hey shake on wale Sister, you don't know making sense Ku wan wan kama do the la benz And capture the waka man camera lens Aish Banga Baba ni wam kanya Sister wam kanya To the boys boys Lasa wam kanya Boss ladies my eh wam kanya Yeah Makamaya Baba ni wam kanya Sister go down low Lewo ga manya anga tama kandili go Aboti ma wahle say the ball ball Nkatalo wa pole abe kuso Abe kuso DJ shimi console Hey, abe fire until the bala hit Makamamba la yela kam yela hit And the bala de take away yen yela beat This song's got yens and love meat Village girl, Ajia Bugatti Yela goma zang mi zang mi party Samira, Latifa, Basira, Munira, Felira Izasa wam kanya